Is an era for change, change. Malcolm's probably turning in his grave. Every shade was beautifully made. I'm powerful. The summer strength in you and me. I'm powerful. I brought the way from victory. I matter, you matter, we matter all. I matter. Yeah. Oh, man, yeah, da, da, nah, you know that. I tell you, mi seh dat mash up. Dat mash up bad, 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 bad. Oh, this so dat mash up bad. This. Yeah, man, go pon firing squad, man, and come off. Five time go pon firing squad and come off, you know. Yeah. Symptom? They look like a one dem get di beat now. Yeah, man. Five time go pon firing squad and come off, you know. Yeah. Di police girl, you know. Yeah, man. So, amiga, can you hear now? Yeah, man. Round time, escape with a radio car up a Contact Spring. Put di handcuff pon mi hand. Yuh know, and yuh bully beef and key and with di run and pull it. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Wah happen, good girl? Bad boy. Wah gwaan? Yuh a wash? I baby di inna lad, mi sister baby. Okay. Mommy, yuh head tie up this time now. Yuh nah bawl bout yuh hair. No, sir, mi stop. Yuh stop. I say like to people, yeah. Yeah. Alright. Still a joke, man. Yeah. And yuh know seh, unfortunately, we get a tablet. We nuh get none fi she as yet. Oh, we nuh get fair one. Yeah. So we get one for him. Okay. Yeah. This little trouble. Nah, no teeth. No teeth. Nah, no teeth. Teeth come out. Teeth come out. Come. No teeth. Him a teeth soon come back. Thanks. Thanks, him seh thanks. So you can tell Orius from the US thanks. Wait, come tell us, Orius thanks. 'Cause he always have beer talk. So Orius, thanks for the tablet. Yeah. Orius, thanks for the tablet. Oh. Yeah, mi know yuh have beer mouth off camera. Good. Mommy? Orius, thanks for the tablet from my son. And may God bless you. Oh. Yuh come catch up on the spot though, bring beer crowd fi yuh. Yeah. Mi a seh. Make sure I shy out. All dem mother run gone left yuh. And rain a run a come too. Rain a come. Yes, mi bring beer crowd now, put her up on the spot. No worry, man, I know we and the crew always have a man dream team. Seh, be a good boy, yuh know. Yeah? Make sure now. So we're gonna try and get you a tablet, okay? Okay? Don't worry, yuh know, I'm gonna try and get one for you. Okay? 'Cause she look like she vex. Yuh vex? Oh, so she nuh vex, man. I'm gonna get one for you. Don't worry, yeah? You will get yours. You must share with her, yuh know, till she get fi her, yuh know, yeah? You gonna share? Mek sure if yuh nuh share, mi come back fi it. Alright then, mommy, go and do di right thing. Yeah. Yuh deh pon di work. Yuh work again tomorrow? Yeah. Go and do di right thing, man. Yeah. Go and take care. Yeah, you too. Alright. Cause yuh shy now, cause she bring big crowd. Crowd. She bring di crowd come, yuh know. But it's alright. It's alright. Mi and dem gone. Tell us how yuh get here, right? Come on. No trouble. Give mi dem seeds. No trouble, my friend. Baby. Don't cry, yuh know. Smile. Yeah? Yeah? I mek yuh get yuh tablet too, yeah? Don't vex, yuh know. Yeah? Cause mi know a hope fi build up. Yeah. Cause true she see him a get fi him, but yuh gonna get yours, okay? Mommy, I want Yeah? My friend. Look pon mi now. Your time a come. Next Yeah, get your ones, yeah? Okay? Don't vex, yeah? Alright, oh, oh, oh. Share with her till she gets there, yeah? I'll share with her, yeah? You don't bother with it too. He don't want them too. Are you vexed too? Be a vexing a go on. Yes, yes. I got up here. Tell him bye. Tell him bye. Nah, tell mi bye. Tell him bye. Tell mi bye, yuh know. Tell him bye. See you. Don't cry, man. No, she's not crying. Papa vexing mi. Don't worry, yeah? You can soon get one. Serious vex, you can vex, you know. Jesus Christ. Alright. So mi see di two face dem. Mi see if dem match di identity. Mi see if dem fit di description. Dem fit it. Who dat? Good life. Liberty, straight up. Ah, dat di real team yuh have pon di back. Yeah, man. Wah it seh? Wah it seh? Devil, man. Yuh deh pon a tablet drive, brother. Eh? Yuh deh pon a tablet operation. Yeah. Tablet and di kids dem, yuh know di kids dem now. Go on, do yuh thing, 'cause dem, remember dem a future, yuh know. Yeah. If we can get all a dem tablet, no more gunman we nuh deh a work fully. Yeah. Big up. Big up. Keep doing the good work, brother. Alright. Nah stop. Nah stop. Alright, back to my kids dem. My three kids dem, mi never get no jacket. And dem two yah fit di description. One on my left and one on my right. And we have Sam seh dem ask for your own. And Sam, Sam's one original man. Yuh know Sam's a my youth. And Brianna, Bri Bri, mi can't believe yuh get so shy. Di other day, mi can't believe yuh never sing mi a song. Yuh know what, before we get into di presentation, yuh gotta sing mi a song before. A long time di viewers dem and di donors dem don't hear yuh sing. Yuh seh, yeah? Alright, she go sing mi a song today, baby. Baby, she go sing mi a song today. Put it down, put on di mask. Yeah. Which song we fi sing? Alright, which song we fi sing? We plan up quick and fast. Plan, plan. We sing dat already. Din, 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 din. Yeah. Yuh know which song? It's butterfly. No, powerful. Powerful. Powerful? Yeah. So now yuh comfortable with that song, Powerful? Yeah. Yeah? All right then. So we have Bree Bree and the Sensations singing Powerful. All right, go on, my kids. Go on. Oh, it's the. Mi tell yuh, yuh know, mi tell yuh. All right, don't leave her up on the battlefield. Don't leave her on the battlefield. How it start? Mi know it, but mi don't remember how it start. All right, just start it from where you know it from, and then probably you will catch up. People dem talk. Don't remember. People, still a look. Ready? Yeah? Ready? Yeah, ready. People been talking about it, so I can just sit here in silence. Can't stop the fire from rising, rising. Whoa, whoa. People, don't you be afraid. Yeah. So many innocent slain. This is an era for change, change. Malcolm's probably turning in his grave. Every shade was beautifully made. I'm powerful. The summer strength in you and me. I'm powerful. I brought the way from victory. I matter, you matter, we matter all. I matter, you matter, we matter all. I'm powerful. I'm powerful. Sure. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Powerful. The summer strength in you and me. I'm powerful. I brought the waves from victory. I matter, you matter, we matter all. I matter, you matter, we matter all. I'm powerful. Sure. I'm powerful. Sure. Dream Team, give mi a round of applause, man. Look at the future dem deh. Rasta Jackson. Rasta Jackson deh. Rasta Jackson, yeah. Future. Beautiful. Talk fi yuhself. Beautiful. Beautiful. Very beautiful. Yeah. One more round of applause. Yeah, man, the young sensation dem, man. Sure, sure. Yeah. So that means, Bree Bree, 'cause mi ask about a YouTube channel the other day, so you're gonna start one. So I guess you're gonna do a lot of singing then, right? Yeah. So we can look forward for you to be singing, laughter, and dem stuff. Challenges. Yes. Hold on, the truck, the truck, the truck, the truck. Trailer, the trailer. All right. Bree Bree and the Sensations. Well, our YouTube channel is gonna be banging with all dem singing voice deh. I'm definitely a tune in. So Bree Bree, you know, I've got a camera here. You know, this is a definitely good for your handheld camera. And someone did send this for me, but true yuh ask for a camera, and I got one that I'm not using. It's a good friend of mine that sent it as well. Thank you. So I'm gonna pass it on for you. So his name is Unknown from the US. You know, he know himself. He know this camera that he sent this for me. So Thank you, Unknown from the US. Thank you so much. May God fill your banks. Yeah, so with that now we can learn how to use it. They can do your YouTube from there as well too. So you have to just look what's inside. Alright, alright. So for the next two Dream Team kids, I got two tablets, one each, from Aureus from the US. Baby, so you can tell Aureus thanks. He live in the US. Aureus from the US, thank you very much. Alright then. And you got my next kid here, next child. Thank you, Aureus from the UK. US. From the US. Alright, my kids dem get shy, but never mind. Brianna and the Sensations. You know, keep up the singing, right? Yes, thank you very much, everyone. All right then, so thank you all. All right, my kids, back to school. You know it go already. All right then, bye-bye. Bye. Amigo. Yeah. Yeah, man. Seeing that very good, you know? Yeah. Yeah, man, every time, man. Sure, sure. In Jah name, yuh see? Sure. Yeah, man. Oh, oh. Don't think that hard with the travel and mad language to go, yuh see? Yeah. Yeah. Then God have him own way, see? See. Yeah. See? Blessed in God name, yuh see, every time, yuh see? Yeah, good. Let God have his own way. At the battle of the sweet of the victory. Press along, say, press along. Big up, big up, in God own way. A persecution we must fear. Fire and cross in our way. What a mighty God we call. All right. Under the mighty God we call. Come. Come down, brother, I come down, take a man down, Satan kingdom. Satan gwaan like him bad. Yuh know seh Jesus badder dem. Blessed brother every time, see? Yeah, man. All right. Yeah. Amigo, amigo, amigo. Time, yuh know? Amigo. Yeah, that's very good, yuh know? Yeah. Yeah, man. Amigo. See. Yeah, man. Well, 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 well. We're here with Amigo. Very good every time, yuh know? And yeah, so we're here. We got some stuff for Amigo. You know. Well, obviously, you know, Amigo. You know, Amigo can't hear what I'm saying. Amigo. Yeah, Amigo in a singing mood. So Amigo is in his singing mood. So we got some things from the secret place of the Most High. Yeah, we have some things from the secret place of the Most High for Amigo. And she also sent a hearing aid for him, so we're gonna try and figure it out and see if we can make Amigo hear what we're saying. What yuh done to me, yuh know, see? Yeah, man, I feel pity what yuh done to me, yuh know. Time, yuh know. Yeah, man. Yeah. I hate that now, brother, yuh see? Yeah, man. Well, imagine when time Amigo can hear. So we have a box here, baby. Put it back, let me bring it back. Put it back in, no. No, man. Alright, so we have a box here for Amigo from the secret place of the Most High. Right, Parks. Rest it, rest it, rest it, rest it, right, Parks. Amigo. So we have a box here for the secret place of the Most High. Yeah. So as mi a seh, we're gonna. Yeah. God damn, yuh know. Alright. Yeah. God eternal life, yuh know. Yeah. Every time, man. Yeah, man. Very good every time, man. Very good, yuh know. man. Yeah, man. Yuh see him better than the star. Very good, yeah, man. Inna dis box here, baby. So wi waan thank di secret place of di Most High. From yuh likkle, wi waan thank di secret place of di Most High. From, Bigger man. Yuh want Guinness? Yeah, doing Guinness. Yeah. Him seh him waan buy yuh a Guinness and ting. No, him seh wi give him some out of our pocket, mek him buy a Guinness. So wi haffi thank di secret place of di Most High for dis box for Amigo. Yuh know, and she also said there's a hearing aid inside of the box. So yuh know seh wi go tek it out and see what can happen. Problem now. And see if Amigo can hear wi for di first time. Yuh know, so wi wanna thank di secret place of di Most High. So wi can go ahead and thank her for Amigo. Thank di secret place of di Most High. May your food basket never empty. And thank you for blessing Amigo with a hearing aid. May God bless you. Thank you, secret place of di Most High. Put Father God first in everything. Bless up all a di donors dem, and bless up yuh also to give Amigo a hearing aid so him can hear proper. One team. Dream team. Yes, sir. Thanks, the secret place of the Most High. Psalms 91, that's my favorite Psalms. Thanks for what you're doing for Amigo. God bless and keep you safe always. Alright, Light Parks. Yeah, secret place of the Most High, you know. Blessed love, you know, the Most High is the Most High, you know. Sure. Give thanks to this basket fi Amigo. Amigo. Yeah. So wi haffi bless it up and know seh, yeah, dem a do something good to Amigo same way. Him a get a hearing aid weh him can hear everybody weh wi talk, yuh know. Yeah, and yeah. All di time wi a talk, him a talk same way. So yeah, so him nah hear wi a seh. So wi give thanks, yeah. Alright then, secret place of the Most High a round. Blessed. Alright, so wi have dat out di way. So, baby, open di box. There's a box inside it. Check dat box. It will require a shift in the mindset as we seek to uncover hidden opportunities in the tourism industry amid the COVID era economic crisis. Developing new tourism products, expanding tourism community focus. Look at the ears. Today. Good, yeah, man. Try it. Remember that period when air travel wasn't being accommodated and summer was at a standstill? Well, now with the vaccines both around Amigo. and a possibility, yeah, yeah, much of the world seems to be stepping out from its cocoon. Female coulda waan wax out. Summer 2021 is signaling Amigo. a new chapter in pandemic living. Amigo. Even for us here, Amigo, yuh hear mi? some of us are Yeah, yeah, a little bit. A little bit. Yuh hear mi? The world have relaxed travel guidelines. Yuh hear, amigo? Sound like more world Amigo. will be happening Yuh hear? this summer. Yeah, yeah, a little bit. A little bit. Clap. Clap. Air sanitizer. Clap, clap. Amigo, yuh clap. Yeah, I probably want turn up a little bit. Yuh hear? Yuh hear, amigo? Yeah, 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 little teeny bit. Clap. Little teeny bit. Clap, amigo, clap. Yeah. Clap if yuh hear. Clap if yuh hear. Clap. Yeah. Clap. Yeah, yeah, a little bit, you know. Little bit. You know. Alright, waan turn up. So let mi turn up the volume. You know. Snap your finger. Yeah. Yuh hear? Stop clap. Stop Stop clap. Stop clap. Alright, it waan turn up little bit. You have to cut out it, you know. Nah hear so good. Take it out and turn it up. You understand and follow all airline and destination Turn it up. and check the current COVID-19 situation in your Want some viral sound, not it? Yeah. You are required to have I know the mighty God, you know. Yeah. A mighty God, you know. Yeah, yeah. Yuh hear it deh? Yeah, it's just get so loud. Amigo, clap. Show me five fingers. Oh, hear it. Yuh hear it? Yeah. Yuh can hear? Yeah. Amigo, clap. Yeah. Clap, Amigo. Clap yuh hand. Yeah. Amigo, clap yuh hand. Yeah. Clap yuh tiny hands. Clap yuh tiny hands. Clap yuh tiny hands for joy. Jesus love to hear likkle Amigo sing. Clap yuh tiny hands for joy. Yeah, yuh seh, yeah. Yeah, yuh good, Amigo. Yeah, what? Snap yuh finger. Snap now. Amigo never, long time, Amigo never probably hear that word snap. Amigo, Amigo, yeah. Amigo, look here, look. Look now. I want to give him something different. Amigo. And the music, and the music a play, yuh know. Yeah, the man. Yuh hear mi? Yuh hear mi? Yeah. Hear now. Amigo, pay 500. Yeah. Pay five bills. Yeah. Yuh have money? Money, no. Oh, yeah, hear then. Too much I get used to it. Yeah. Amigo. A one alone, Esther. Yeah, one. One. One side. Amigo, yuh nuh have juice inna yuh fridge? Yeah, yeah, the fridge, yuh know. Yeah, juice in deh. I want some likkle thing in deh, yuh know. Yeah, mi hear. And the money just go and move and buy some cold, yuh know. Yeah. Yeah, man, 'cause I want to play so good, yuh know, to mek it look good, yuh know. Yeah. 'Cause people won't do fi mi, yuh know, seh in God name and every time, yuh know, seh. Yeah. Yeah, man, please, like every time, man, 'cause when I look back and seh, boy, family deh. Now, seh, number one thing I get the problem right now, yuh know, seh, until I take out some bread, yuh know, seh, I want a lot to buy rough, yuh know. So weh yuh cook pon, Amigo? Yeah, want a likkle, yuh know, seh, but I mean, I can't cook, yuh know. In my ear, man, yeah. That take fi mi to buy a Amigo. Yuh know, yeah. All right, Amigo. Yeah, yuh know, seh. It's when the battery dead. When yuh nah hear nothing. Yeah, yuh know. Yeah. Amigo. Listen, listen what King. All right, Amigo. Yeah. So when yuh not hearing nothing in the hearing aid, yeah, man. It want battery. Yeah. Yeah? So yuh haffi go tell wi when yuh want battery. Or yuh tell someone fi tell Kino seh, yeah, the battery finish. Yeah, yeah. Mi want to look bout the radio, come mek mi and this now. Radio? It's something in deh shake up. Oh. Mi get off, man, yuh know, yeah. Man, I tell yuh this, I ref, everything if I ref. Oh, so yuh want radio now? Yeah, shake up. Yeah. I lock off. Yeah, battery dead. Listen, turn it, I turn it, yeah, shake. Yeah, shake. So, Amigo, look, TV. Yeah, TV, I seh now? Yuh put the battery dem in, man. Nothing, nothing. Amigo. Yeah. Amigo. Yeah. Yeah, yuh hear the TV, I Amigo, seh? Yuh listen to TV? The TV? Yeah. Yeah, man, all TV. No, mi never tell yuh fi turn it off. Don't turn it off. Yeah, the turn it on anyway. Yeah. All right, we can try the next ears too, yuh know. Yeah. Yeah, we can try the next ears too. Esther, come try the next ears too. That's it. Yeah, man, please, it won't do fi mi, yuh know, seh it. Yeah. In God name and everything. So we try one ears, we gonna try the next ears, Amigo. Yeah, man. We gonna put the hearing aid in the next ears, yeah? All right. Yeah. Man, yeah, that, yeah, nah, yuh know that. I tell yuh, mi seh that mash up. That mash up bad, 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 bad. Oh, this so that mash up bad, this. Yeah, man, go pon firing squad, man, and come off. Five time go pon firing squad and come off, yuh know. Yeah. They look like a one dem get the beat now. Yeah, man. Five time go pon firing squad and come off, yuh know. Yeah. The police girl, yuh know. Yeah, man. So, Amigo, can you hear now? Yeah, man. Round time, escape with a radio car up a Contact Spring. Put the handcuff pon mi hand. Yuh know, and yuh bully beef and key and with the run and pull it. And I seh, yeah. Amigo seh the ears mash up. Want it fine, yuh know. And lock up inna woman house. A China woman and a white woman, and dem take care of mi. And the whole year, poor dem dead off, and friend dem dead off. Amigo, how much money yuh have? Eh, money? Yeah. I no money. Amigo, I hear, man. Amigo. That's it. Weh Limey deh? Limey? Yeah. I don't know weh him deh, yuh know. Yuh see? Ah, they hear mi now. That means to seh your wife can come in now. Yeah. Can come sleep with yuh now. Can talk to yuh. Want a money buy a water and pour in a seat. Jokes, yuh know. Maybe him not get adjust to it. Yeah. Yeah. Or mi nuh know how clear him a hear. Or probably then again him ears probably waan flush out, yuh know. 'Cause of wax and everything, him ears probably waan flush out. Yeah, man, don't know every time, yuh know, see him, brother. Amigo. Yeah, man. Yeah, man. Yuh hear dat? Yeah, yeah. Weh him do a while ago? Weh mi do a while ago? Yeah. Weh mi do a while ago, amigo? Yuh hear weh mi do? Yeah, yeah, good way a while ago, look. Yuh hear good? Yeah, mi a hear likkle bit good, yuh know. Oh. Yeah, yuh know. Amigo. Right now, mi a talk and to my ear and the next time mi nuh hear when I say it. Oh. Yeah, man. Yeah, gone. Amigo, yuh know Esther? Huh? Esther. Esther? Yeah. No. A Bibi a yuh wife? Huh? A Bibi a yuh wife? Weh yah? Bibi. Bibi? Mi. Mi. You? Yeah. Or a look her. A mi a yuh wife? Look. A look her. Slimmers a yuh wife, though. No. Who a yuh wife? Bibi. Pen pay wife. Pen pay wife. I said really. Yuh hear? Yeah, yeah, likkle bit. Likkle bit? Eh? Yuh alright, sir? No, mi nuh alright yet. No, mi know seh yuh nuh alright yet. No, I want some money too. Mi know yuh get di money. Mi just a waan know if di volume inna di ear, yuh alright wid it. Brother. Eh? Said man. Yeah, man. What do you? So mi just waan move and mek di place look, 'cause it's well done fi mi, yuh know. Yuh see? So, hear weh mi a seh to yuh. How much money fi buy di coal? Money? Yeah. But right now, too, weh mi a think bout fi dat one buy is a gas stove and oven. So nuh bother want no coal stove? Seh 20 grand fi di gas stove. So yuh want coal stove? Yeah, man, a oven one, yuh nuh see it. Oh, nah, yeah. Yuh want coal stove or gas stove? Coal stove? Yeah. Man, mi get gas to coal stove already and tongue yah seh a cook it deh. And believe mi, bredda, mi a call lion and we cook it. Help mi nuh, bredren. Oh, wait a minute. My father himself save mi. I loud now. To feed me, loud now? He kick mi, and mi nuh see it, come down over there, father, yeah, mi hold on part. Yuh mean severe? And mi a call di boy come help take out di pot, and mi and him a cook, yuh know. 'Cause loud now. Woman come fi him and gone. And mi a 20. So, well, like mi cook fi yuh? Yeah. So, like mi can cook? I put di stove pon a, see bit a black weh yuh see out deh, so see deh? I put it right out and cook. And seh, it a bread and bread. Like mi cook fi yuh, amigo? Like mi cook yuh food? Yeah, 'cause mi have di gas stove, mi have a girl cook this way, yeah. Come here. Yuh see, it probably want turn again. 'Cause it make that squeak sound deh. And it loud out yah so. Amigo, nah, yuh nuh know 'cause it nuh in deh. Amigo, weh money deh? Nah, yuh know. Wid di box. Mi want dem good setup, bredren, yuh know, see dem just move forward, yuh know, see. It gone down now. Call him. Call him. Call him now. Call him now. Call. Di guy, yuh know, get a likkle microwave, 'cause this man. Yeah. Weh yuh want microwave fi do? I take mi food, man, 'cause this man, hell and powerhouse, mi get food at up, yuh know. Oh, him ever beg mi, beg mi. And dem tek di fish deh out a it. And dem thief out yuh meat? Yeah. So yuh grandson this? Yeah. Weh him name? Yeah. Name up, weh him name? Yeah. Look pon him. But mi girl to mi ever want help mi out, man. Yuh know what I'm saying? Listen, yeah. Listen. 'Cause nuff queen die within the family, yuh know what I'm saying? Say it again. Carl, yuh want a bills? Huh? Yuh want a bills? A bill? Yeah. I think mi get mi dick, yuh know, 'cause right now, di father seh mama talk and receive, yuh know. Correspond good. Yeah, yuh know what I'm saying? When a fridge can eat, amigo? Amigo, when a fridge can eat? Yeah, man, yuh get take it and see it and give thanks fi it, yuh know. Time, yuh know. Him deh take it and give thanks. To my mom, strong we receive, yuh know. Better no, not all. Not all. So yuh skin crab up so? Huh? Why yuh skin cut up so? Wah cut yuh up, amigo? Yeah. Wah cut yuh? So two ears dem it, yuh know. Man, dat no, dat fi get inna bag fi dis. Inna bag, yeah. Yeah. Put it inna bag, yeah. Inna box. Dat one inna mi charge everything. Don't know, man, di give thanks every time, yeah, brother. Yeah, man. Amigo, di fan nah work. Yeah. Hey, amigo. Eh. Fan nah work. Mi seh no. Fan nah work, fan waan lock off, yuh know, see it. My ear catch di wave, exactly. Yuh see it. work, don't. Yeah, man. A him seh no. Man, dem likkle ting inna street fi just gwaan. Amigo, yuh mash up di fan. Eh? Who mash it up? Man, dem waan like it try. It waan, yuh know fi seh, yeah, man. No, him a hear, 'cause look how far it stay. Yeah. A true, him like him deh very realize. Dem waan fi get when dem bring it, make a piece of iron, get it up, yuh know, that's what you want, and I say. Di ting inna dis, right? I know the one mi have a lottery and ting. This a di leaflet. Alright, yeah. Yeah. Yeah, man. Come sit by mi deh, yuh know. See this? Man, brother, in God name, yuh know. Yeah, man. Yeah, amigo, yeah. See? Amigo. Yeah. Amigo? Yeah? Eh? Wah gwaan? Keno. Tell me? Keno? Clean wax. Keno. Yeah. Yeah, amigo. Keno. Keno. Tea bag. Tea bag. Keno. Di coffee dem. No, listen up. No, not about. Coffee inna yuh mouth. Keno. Yeah, hear mi now. Keno. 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 Ah. Keno. Yuh nuh hear? A what? Keno. Your name? Yeah. Ah. Yuh hear mi name now? Keno. Yeah, Tidas. Keno. Tida. Keno. Nico. Keno. Keno. Amigo. A star boy name yuh have, man. Yeah, Nico. Amigo, yuh nah cook today? Yeah. Weh yuh a cook? Weh yuh cook? Well, I mi a cook today. Yeah. Yeah, amigo, man. Yuh nuh cook no food? Put it in drawer. Amigo, yuh nuh cook no food? Yeah. Yuh nuh cook no food? Yes, sir. Weh yuh cook? Eh? Weh yuh cook? I'm a cook. Family dem cook one time and give mi, 'cause weh day mi cook down a something mackerel and dumpling mi cook, yuh know. Ah, we gonna do Yeah, man, and okra, yuh know. Amigo. Yeah. Amigo. Yeah, yuh know. Next time, yeah? Yeah. Next time we come check yuh, yeah? Yeah, yes, sir, brother. Take a picture of the box. Yeah. When yuh buy battery. Like that, yes, the battery? Time, yes, sir. I say, yeah, man. Give thanks to the power of the Almighty. Yeah. Every time, yuh know. Yeah, man. All right, amigo, amigo, amigo. Then I could tell yuh can buy part some coal and thing and put up. Yeah. One day I'm come up and say, Carl. Yeah, man, to fix up, man. Carl, I buy mi a phone, man. I have no phone fi look last year. Yeah, man. Mi a get $1 million soon, yuh know. Yeah, yes, brother. Yuh get di million dollar yet, amigo? Yeah, yeah, yeah. Amigo, yuh box with groceries and everything. People, take down di box, put it right deh so. Yuh want some coffee, man, and dem Yeah, manage it. Coffee, a cowboy coffee. Dem have pot and dem sitting deh. Well, knife and pot and toilet paper. Whole heap a mackerel and thing. Grocery. Sausage. What do di fan? Yuh want him see? Yuh want him see what in deh? Yeah, so him coulda see seh him have food in deh. I mean, like, who fi stick? Your stick? Yeah, man, a him stick when him a bathe. When him a bathe, him move di carpet and wet. No, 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 no. Just rest a ground. Just a ground. Just rest a ground, this one. Make him see one way. Make him see one way now. Sachets. Yuh a think about it, yuh know, seh. Yeah, man, Saturday, no. Look in deh, amigo, look. Amigo, yuh get di pot. Di things dem fi go. Amigo. Yeah. Yuh get di pot. Look. Look. Yeah, man. Look now. Amigo, look up here. There. What that? Pot. Frying pan. Yeah. No, no, no. Yuh know, yuh hear him? See mi and di girl now, like him, mi lick it out with di frying pan. And then mi have di current now, why flight for dem nuh see, 'cause brother, give mi like dem. So when it get hot, di something just get weak and, yuh know. Oh. 'Cause dat is one buy mi a gas stove, yuh know, see. This nice fridge. Yuh have rice too. Rice. Yeah, man, right. Everybody, yeah. Put this in the fridge. Complete season. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.